damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus tapasadar hatta martangnya kita gabejol mana martua dua hami di beko oleh Tuhan ala ni balga ni holong ni roham na dilihom tu bagasan uluna Maria ria dotot dinami dia kahai pason na totok kami lalasa tu bagasan kita ali Jehovah nanang marsyajar hami sian hatam ajari mahan berhiti-hiti todi asa mangatusi hami bagasan Kristus Yesus ajari mahan. Amin. Horas salam sehat, salam kebajikan, jala dameni di batama nama dongani hita saluhna. Huriani Tuhan nenalonga di bagasan Kristus Yesus hatani di bata nama pakulingi hita dia pala pertikianon di minggu 15 setelah Trinitatis dia nek maisen buku epagelium di si Lukas bidu 17 amuka mesa naik 26 1 ayat 27 songono mahatani di bata songon namasa uju ditiki ni sinawaki sumatu sido sugut dia ka ari ni anak ni jelmai na mga minum do na sida manguli jala pabulhosa saha ro diari habobongo ni sinowak itu bagasan perawi de Roma aik na sumari mga guhon na sida saluhuna songon nama si dia ka ari ni silot mga minum na sida manuhor manggadis manua jala pauli bagas alay diari halalahu ni silot sian huta Sodom turun maudan api dok barerang sian gijang mangagohon na sida saluhna songoni mamasa dinasadari dinagabi patar anak ni jolmai ya halak na dibilut pargijang ni jabuna dinasadari jala dijabui ugasanna unang dialapi dinamijur ibana jala halak na diladang lasongoni unang pola muli ibana ingot tamu ma nioli ni siluti agon hosa ma nanaing peluan hosana alena gon hosa ido na pangulosa hudok mai dihamuk dinasabor ngini dua halak ma sa podoman nasada do jakononna nasada nari tulahononna rak maduda madua perempuan nasada do jakononna nasada nari tulahononna rak mangulahau mama dua halak nasada do jakononna nasada nari tulahononna jadi nina nasida ma mangalusi ibana di dia mai Tuhan gabidok ma tunasida ya disibak ke lastu sido marubal akka lali ola nido pajahon hurian di Tuhan nahinolongan di bagasan Kristus Yesus maragam do sa sitong na cara ni debata mampakulingi hita meragam do cara ni ibana patuduan huasona alai jod do ala ni akka hagyot ni pertibion gabi ima dang taboto songo dia debata na mampakulingi hita sipata dipaluas debata do akan namasa sipata dipaluas debatado ro akka parsahito suang songoni akka lasni roha alay marhite-hite akka lasni roha manang marhite-hite akka parsahiton sasitong na disima debata mampakulingi
manang patuduhon balgani wasona tuganup jolma suang songoni nang tuhita. Di bagasan turpuk jamita nasahat tuhita topek dia pala partikianon takas do songo dia imahalak parisi naro majupangi Yesus naro marpanukut tu Yesus sada suku-suku na pinasa dinasida ima taringot tu harajaw ni debata buasa polarikot suku-suku non dipasahat akahalak parisi tu Yesus sasitong na nasida mangigil asa ima di patorang Yesus songo dia do tutu harajaw ni debata nekobongot tu portiyo nasida manukuni tu Yesus ala tu masa takas do piga-piga hali ditangihon nasida pangajarion na pinasaha ni Yesus soal harajaw ni debata. Jadi digil nasida harajaw ni debatai songon harajaw ni pardagingon songo dia ima debata patuduan huasona songo dia musenang debata paluhon nasida sianaka huaso panggonggomi ning harajaon rom hatihat na diigil ni halak parisi ima harajaon ni debatai ikon sarubang do songon harajaon ni perdagingon na adong di portibio alai suku-suku na pinasa ni halak parisi justru ima di patorang Yesus mahobar tu akka hasitongan dada Yesus ngalusi songon na pinangido ni roha ni halak parisi nang pesa sitong na Yesus sendiri mengatusi maboto do maksud do tujuan ni suku-suku ni halak parisi di patorang Yesus ma pangatusioni di doko Yesus ma dada harajaw ni debatai songon harajaw na adong di portibio anggota parwaho di ayat 20 ima suku-suku na pinasa ni halak ima parisi adiga masonggop harajaw ni debata gabi dia lusi manasida nin nama apala gumortak idaun harajaw ni debata di haroronai jadi harajaw ni debata dana songon harajaw ni perdagingon dana songon iman na adong di bagasan pangatusion na adong di roha do pikiran ni halak parisi alai harajaw ni debatai ima taringot harajaw ulaw ni partodion Yesus neng madok konsasi tong na harajaw ni debatai nunga dipatuduhon nunga mian nunga adong dihumaleng nasida alai dang buat tarjalo ni roha dinasida saluhut na akatadda habobongot ni harajaw ni debata alana pamikrion pangatosion do ima haparsa dinasida adul do ima sian debata hurian nolongan di bagasan Yesus Kristus do memang sarobang pangatusion ni halak parisi songon pangatusion na adong dihita do hita mangigil di bagasan panulota aka ulon pertodioni aka ulon natarida nasarobang dohot ima aka ulon ni portibio do debata nunga mabakulingi hita nunga patunan holong ni rohana alai aladang porsia hita jaladang mangatusi di salu lomo ni rohani debata gabe imadang tarjalo ni rohatta debatai manang pakulingon ni debatai di bagasan parangulota gabe diuduti Tuhan Yesus ma muse mangajari nasida di pabotohon Tuhan Yesus ma songo dia namasa najulu
jala on sa sitong na takas do ima diboto akka halak parisi. Cerita soal ima ni si Noah. Buasa pola di pasahat Tuhan Yesus cerita soal si Noah. Yesus sa sitong na naing ima mereview pangatusion ima manang paingoton na sida tunahya masa di portibio. Di doko Yesus ma di bagasan ayat 26 ima turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikenon songon namasa ujui ditikin di sinowak sumatu sido sogut dia ke ari ni anak ni jolmai na mga minum do na sida manguli jala pabulhosa sahak rodi ari habobong ni sinowak tu bagasan parawi jadi Roma ayat na sumari mangaguhon na sida saluhuna adong dua tudos-tudos na dipabotohon Yesus na hea masa jalan na detu si inasida ima taringot ayat na sumar na masa ditiki di Sinoak. Yesus na madokon sungod dia ditiki di masa ni Sinoak sa sitong na debatandung nga paingoton jolmai asa berubah, asa bertobat, asa mubaruhana, asa imamanada debata. Disuruh debatado si Noak pabotohon naikon uhumon ni debata nama portibior ala nunga rumar parngulo di jolmai ala nang adul sude pangalahon ni jolmai san lomo ni rohan di debata jala di doko si Noak maasa mubana sida sianaka pangalahon na sunadingka ale ahana terjadi dang ditangyun na sida salut na pinasa ni si Noak dang tarjalo di rohadina sida saluh jala totong do pinasida mangula siulaon jala mangulu na maralo tulomo ni rohani debata di paro debata masada uhum na bolon ima marhite-hite ayat na soba na mangoloi debata ima hulang ima keluarga si Noak na hulang keluarga di si Noak don na mangoloi debata gabe hulang nasida mataruli di bagasan basa-basa ni debata gabe mangulu manasida gabe ima diramoti di batama parngulu di nasida gabe malua nasida jala dang dapot hamati be parngulu di sinoa alai diaka nasoporsia tu debata gabe maguan hosa jala gabe dapot toru ni debata hurian ni Tuhan na hinolongan di bagasan Yesus Kristus dina paduahon di paingot Yesus mamusenang songo dia na masa di huta Sodom doh Gomora di ayat 20 sia alai diari halalau ni Silut so dia udah lalu songo na masa dia kaari ni Silut mga minum na sida manor manggaris manua jala poli bagas alai diari halalau di Silut sian huta Sodom turun maudan api do barerang sian gijang mangagon na sida saluhuna songonima masa dina sadari dina gabe patar anak ni jolmai napaduahon di bagasan pangajarioni di dokon Yesus mamusenang aha musenang na masa di 30 tahun na salpu imadung masa ayat na sumar ditiki masa ni Silot di masa ni Silot be gudang do ima akka pangulaw ni jolmai namaralo tu debata talumo bima ditiki masa ni Silot nunga rumar salu pangulo ni jolmai nunga adul siya debata alenang pesongoni di pa luas debata do suru-suruan na bongot tu huta Sodom na naing pasingot tong akka hutai ale justru na terjadi justru na terjadi akka ulaw na sunadinggando na dijalo ima akka suru-suruani sianaka jolma na mangulu di huta Sodom tarimas madebata jala di uhum Sodom alai
ala porsiado nang ima silut disaluhut baga-baga manang basa-basa ni debata gabe taruli ibana nang memang parni jabuna inatana ala nanagiot ibana diakka ulaw ni perdagingon gabe doh do ibana taruhum gabe ima batu sira di bagasan ujung ningguluna hurian na nolongan di bagasan Yesus Kristus dia tulupului gabe didokon Tuhan Yesus mamusenang songoni mana masa diari na sadari gabe patarma anak ni julmai songon na hamidokon na kania di patujulu songo dia di batasa sitong na nunga mapakulingi hita marhite-hite akka tadabulon marhite-hite akka bencana marhite-hite akka na masa di bagasan humalyangta alay jut dope hita songon halak parisi gulat dope pamikiriota gulat dope ima partodiota dang buka dope dang tarjaluni rohata dope dang porsia dope hita iya na masa on cara ni dibatado mapakulingi hita termasuk ma damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus soal na masa di hari-hari na perpudis soal ima panahit virus corona manang pandemi COVID-19 na terjadi di seluruh dunia sasitong na porsia dohami na masa di bagasan tikion ima debata sasitong na mapakuling hita marhite-hite na mason sa sitong na dipaingot tita asalam takas sita maka porsia Tuhan dipaingot tita asalam takas sita mangoloy akahatana dipaingot tita asalam tapaubar hatta mangoloy ibana molo di masa ni silot doho di masa ni sinoak di paluas di batadoro ay nasumar di masa ni silot di paluas di batadoro ima udan barerang sian benua gijang anggo di masa tosonari di paluas di batado ropanahit tu bagasan portibion termasuk ma tu negara Indonesia negabe sonari narikot ima haporsyata songo dia dohita mengakui, menyadari bahwa Tuhan sebenarnya berkuasa, bahwa Tuhan sebenarnya menyapa kita, bahwa Tuhan sebenarnya sedang menunjukkan kekuasaannya ke dalam dunia ini dan juga ke dalam kehidupan kita. Ketika Tuhan sudah menunjukkan segala kuasanya, segala keperkasaannya, maka ini mengingatkan kita supaya kita bertobat untuk kembali ke jalan yang benar. Diojahan nasahat tuhita melalui sekber UM di bahasa Indonesia dokon Allah menyatakan kuasanya melalui bencana alam. Di bahasa Batak kami bain di bata patuduan huasona marhite-hite akka namasa. Sasitong na molo ima hami parwahon ujahan na pinasa manang tema na pinasat ima sian UM dang adong dope masa pandemi COVID-19 alai siakan akan songon nang diboto na sida do ima naneng masa lapatan na gabe masarobang gabe sarupa na masa na taadupi sonari doho na tarsurat ditupuk di janito alini damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus nanahin dohonon ni debata tuhita marhite-hite jamita dia pala partikyanon debata nung nga mambakulingi hita marhite-hite akan namasa jadi unang be adong ima di bagasan pamikirio do di bagasan rohata nanaing mangigil majalo aka tada-tada ni dibata
narumik ko sonari dang be ima mangido hita songo dia do debata patudo tada tadana. Ale narumik ko sonari songo dia do hita majalo debata marhite-hite akan namasa diari na perpuni. Di bagasan tupuk jamita nasa tuita dia pala partikenon didok kumusenang ya halak na dibilut pargijang ni jabuna dinasadari jala dijabu iugasan na unang madialapi dinamijut ibana jala halak na diladang lasongoni unang pola muli ingot tamuma na nioli ni silot. Aduh naneng dohono ni dibata marhite-hite akan namasa dia pala partikianon na diigil ni dibasa asa tung masa tang hapor syata asa hot hapor syata molohitan nunga maka porsay di batas yang nasa roha do sen nasa pikirata berarti dang behita giot di akka ulau di perdagingon dang behita merdua-dua roha didok kondakan yang tung masa takas molo na dibilu pergi jang jabuna unang be molo nunga ibana nunga porsia tu Tuhan unang be di hari kotor akka ulau ni pertibiot akka ulau ni perdagingon unang be ibana mangula siulaon songon sadajon mana semanada di bata ale mangula siulam may mana songon sadajon mana manada di bata di bagasan parmulon dioloi ma di bata di patuduhom ma pangolon na merhiti-iti akka ulau na dinggan di bagasan nguluna tujuan nyeryo damang dainang na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Tuhan sedang menyapa kita lewat segala bencana yang terjadi pada saat ini. Kalau memang kita percaya bahwa yang terjadi pada saat ini adalah cara Tuhan menyapa kita, maka yang pertama yang Tuhan mau ingatkan kepada kita, kita harus benar-benar percaya kepada Tuhan. Maka ketika kita sudah benar-benar percaya kepada Tuhan, kita harus memfokuskan seluruh hidup kita untuk mematuhi perintah Tuhan. Tidak lagi memikirkan soal yang ada di dunia ini. Bagaimana seorang istri Lot dianalogikan di dalam kebenaran firman Tuhan di ayat 32. Nagiot ibane dia ke arta di portibiot. Nunga didokot di bata unang imana manaili tupudi alana ito na ni di bata ale alana giot dope ibana diarta ni portibion gabe manaili mana tupudi gabe ima batu sira iban na kita pe amang inang hurian di Tuhan dipaingok dohita dia pala partikiano unang behita manaili tupudi unang behita ima doson inata disilot nanioli disilot nahola maka gieton akka ulan ni perdagingon. Ana nagiot ibana di ulan ni perdagingon. Gabi lupa ibana tuak katona ni di bata. Kita pi manginang hurian ni Tuhan. Juk do songoni di bagasan parnot. Ala nagiot tita di ulan ni akka perdagingon. Gabi tading akka ulan ni partodion. Juk do tumagonad do hita mangula ulan perdagingon sian ulan di parton dia. Anai marhite-hite hata ni debata, marhite-hite akan namasa dia pala partikianon nang diajarok kita unang besongoni hita di bagasan parnolota. Hagiot tok kamu nama aka ulaon parton dion. Alana on nama tikina debata patuduon hasona debata mapakuling hita. Namangyuk musenang hurian ni Tuhan di bagasan Yesus Kristus. Di ayat 34, 33, 1, 37. Di ayat 37, didokon aguan hosa ma nanang peluang hosana. Alena aguan hosa ido na panglosa. Namar lapatan na manginang aguan hosa ma nanang peluang hosana. Napatan yon aguan hosa majolma nanaing mamikiron akka artani perdagingon artani pertibion namadokon akka artaudo na buy palwahon ibana alay justru nasa jolma na monglaw si songoni gabi aguan hosa do ibana dia do pani debata nasa jolma na maninggal ho debata
nampak karikotton ima akka artani portibion aguan hosa do ibana dia dopan di bata dan gabe ima rapod do debata be ibana di ujung ninguluna jala tujuan ya namanya muse hudian di Tuhan di dokkom mah hudok mah dihamu dina saborng ini dua halak masa podoman nasada jakononna nasada nari tulahononna rak maduda ma dua perempuan nasada jakononna nasada nari ma tulahononna rak mangula hauma ma na dua halak nasada jakononna nasada nari tulahononna jadi nina nasida ma mangalusi ibana di dia mai Tuhan gabe didok ma tu nasida ya disibak ke lastu sido marubal akka lali di bande batama musenang sada analogi tu hita adong didokon ima dua halak nasada ima tudaronon nasada jakononna lapatan na songo dia mo damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus Yesus nang madok ise na majakon ibana di bagasan parngolonna ido nagabi jakonon ni Jesus nang madok ise na mangula ulaon na hubar tulomo ni rohani di bata ido jakononna na dia tulupulun di dia metuan gabi do matu nasia ya disibak kelas tu sido marubal akka lali Jesus nang madok songo dia ibana nang patuduhon akka wasona marhiti-hiti na tersilak ibana di Golgota ise nama jakon ibana nama jakon bakke ni Jesus nama jalo ibana gabe ido na dapat tua dia depan ni dewata huria na nolongan di bagasan Kristus Yesus na perpudi sahali ahama nanang dohono ni debata tuhita dia pala partikyano gudang do suku-sukun sadihari do haroroni di bata manang songo dia do hataridaan harajaw ni di bata harajaw ni di bata nunga di patuduhon di bagasan Kristus Yesus nasa jolma nama jalo harajaw ni di bata di bagasan Kristus Yesus nasa jolma nama jakon Kristus Yesus gabe Tuhan jala si palua ibana nunga partohak bebana di harajaon di bata alai nasa jolma nasa majako Yesus do penang omma jolma nasa mangalului di dia do harajaon di bata harajaon di bata adong di bagasan roh hatta adong di bagasan Kristus Yesus jadi dang besukunota sa di hari doro Tuhan dapat dua halion na lebih penting sonari songo dia do hita di bagasan parngunota pataridan harajan ni di bata jadi dang begabe tahutak kita dang begabe lulu hita adiga ro Yesus alai gabi marlas ni roha mahita musenang moloro Tuhan Yesus na padua halio tu portibio Tuhan akan datang sesuai dengan waktu dan ketentuan yang Tuhan inginkan bukan dengan ketentuan yang dipikirkan oleh manusia orang yang percaya tidak lagi mencari bagaimana kerajaan Allah itu. Karena kerajaan Allah sebenarnya sudah diwujud nyatakan di dalam Kristus Yesus. Maka terima dia. Setiap orang yang menerima dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dia sudah masuk dan menjadi bagian dalam kerajaan Allah. Di bata patuduon akka wasona merhite-hite akan masa di luar portibio. Merhite-hite pandemi COVID-19. Allah menyapa kita. Allah mau menunjukkan bagaimana engkau yang kukasihi percaya kepadaku. Bagaimana engkau berperan dalam kehidupanmu mewujudkan kasih kesetiaanku kepadamu. Bagaimana engkau percaya sepenuhnya ke dalam Tuhan, kepada Tuhan di masa-masa yang krisis ini. Setiap orang yang percaya kepada Tuhan, setiap orang yang percaya akan kuasanya bisa melihat Tuhan dimanapun dia berada. Bisa melihat Tuhan bagaimanapun kehidupannya. Bisa melihat Tuhan lewat semua peristiwa yang ada. Tuhan menyapa Bapak Ibu, saya dan kita semuanya lewat alam ini, lewat dunia ini, lewat segala peristiwa yang ada. Jangan tutup mata rohanimu. Pandanglah
bahwa segala sesuatu yang terjadi adalah atas kehendak Tuhan. Dengan demikian kita semakin percaya kepada Tuhan, kita bersyukur, kita memasukkan namanya, kita mengagungkan Dia, dan menantikan kehadirannya ke dunia ini untuk yang kedua kali dengan bersukacita. Amin. Martanya kita. Mulia te mau soban ruang nami tu dupam oleh Tuhan. Didenggan di basam na totong dilehomu tu bagasa ngulu nami. Tu masa takas dari pawotoko tu hami di pakuling ho do tu hami. Marhiti-hiti akan na masa di Portigon. Paluas mahami asal manada, asal maboto salu akalo mo nirham di bagasan panglon nami. Partoha matutu hami di harajamu. Molonunga hami jakok ko gabe Tuhan jala si palua hami di bagasan ngulu nami. Dada besukuno nami adiga dohoro na pasti hay pay may mama harorom di bagasan parang nami di bagasan las ni roha doho pakirimon na mangulo tuho. Mulihatin madihole Tuhan. Pasu-pasu mahami sa luhut na. Pasu-pasu mahami asal manada sa ludingan di basam di bagasan parang nami. Di bagasan Kristus Jesus sa diho madaging do nami. Amin. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati.